Ég heiti Kristín Þórarinsdóttir og ég lektor hérna á Háskólanum á Akureyri, heilbrigðisvísindasvið. Ég formaður undirbúningsnefndar sjónaukans sem jú árlega ráðstefnan okkar. Ráðstefnan bæði á staðnum og síðan hún líka í gegnum fjarfundabúnað. Ég sjálf ætla að fjalla tvennt. Í fyrsta lagi þá ætla ég að tala persónum eða matstækið Hermes sem notað í endurhæfingu og það notað þannig að við fáum samtal við fólks í endurhæfingu við hjúkrunarfræðing, þar sem fólk ræðir sín það sem helst til að trufla daglegt líf og hvað það truflar mikið og hvað fólki finnst vera mikilvægt að vinna með og þannig vonast til að við getum unnið betur persónum með fólkinu. Og þetta hef ég verið að vinna með sjúkrarásun á Akureyri margt lengi og síðan hef ég þróað þetta áfram í doktorsnáminu mínu við Háskóla Íslands þar sem Kristín Björnsdóttir var Elif Benediminn sem jú einn aðalfyrirlesari ráðstefnunni. Og það gaman að því að segja frá því að þetta matstæki notað í dag og verið að þróa áfram í heilsuveru sem mjög spennandi. Og það sem sagt verið að forprófa það núna þessa daga á sjúkrarásun Akureyri. Seinna verkefni, það brennur líka á mér, en það það sem ég að fjalla nám í ráðgjöf í málefnum fólks með heilabilun. Og þetta, við erum búin að undirbúa námskrá þetta nám hér við heilbrigðisvísindasviðinu. Það sem ég var reynda líka sem sagt, í forsvari fyrir því, en ég vann með vinnuhóp sérfræðinga á landsvísu. Og þetta verkefni fengum við frá heilbrigðisráðuneytinu. Þetta er í samræmi við aðgerða áætlun ríkisstjórnarinnar að bæta þjónustu fólk í málefnum fólks með heilabilun og eitt af því var að koma á fót námi í ráðgjöf í málefnum fólks með heilabilun. Og þetta 60 eininga nám á meistarastigi, framhaldsnám og það stefnir á því að það byrji næsta haust. Og þessi ráðgjafar í málefnum fólks með heilabilun, það hefur sýnt sig erlendis að þeir bæta líf þessa fólks. Það bæði lífsgæði, stuðlar að því að færni þess helst betur og stýður við aðstandendur. Og það mjög mikil þörf fyrir þetta og á alþjóða vísu þar sem að fólki með heilabilun þeim fjölga 30% á næsta áratugum. Þannig að þetta mjög fjöld þetta ráðstefna. Þetta yfir 35 erindi og þetta bráðaþjónustan, þetta nærumhverfi, þetta endurhæfing og svo framvegis. Þannig að og svo allir meistaranemarnir okkar sem eru að fjalla sín erindi og sína rannsóknir sem eru alveg splunkuð inn í þér og það bara mjög spennandi að heyra það. Já, í lokin að þá bara vonast ég til að sjá ykkur sem flest á sjónaukanum og hlakka mikið til.